Hola, me llamo Katy y en este vídeo te voy a enseñar a relajar la cara y el cuello para retrasar la aparición de esas tan temidas arrugas. En realidad la técnica que te voy a enseñar hoy no solo sirve para las arrugas, también sirve para esas personas que tienen problemas de la articulación temporomandibular, de la ATM, que aprietan muy fuerte la mandíbula, lo que le ocasiona problemas, por ejemplo, bruxismo, por ejemplo, dolores de cervicales, dolores de cabeza, etc. Por supuesto, esta técnica se usa para todo el cuerpo, no es solo para la cara y para el cuello, pero yo en este vídeo me quiero centrar solo en la cara y en el cuello, y después ya más adelante subiré vídeos en los que esta misma técnica la podrás aplicar para relajarte por completo. Básicamente, los ejercicios que te voy a explicar hoy te van a ayudar a diferenciar entre tensión y relajación. Que tú dirás, si yo ya sé la diferencia entre tensión y relajación. Pues no todo el mundo es consciente de cuándo está tenso, de que está tenso, y acumulamos la tensión durante tanto tiempo, no a lo largo del día, pero a lo largo de los días, a lo largo de las semanas, etc., que llega un punto en que no somos conscientes de lo tensos que estamos. Por ejemplo, hay personas que tienden a llevar los hombros hacia arriba y están así todo el tiempo, pero llega un momento en que realmente no son conscientes porque están así siempre, y esa es su postura, llega a ser su postura normal, natural. De hecho, a mí me pasa muchas veces en masaje que cuando vienen estas personas a darse un masaje y le estoy relajando el hombro, la parte del trapecio, y hago el estiramiento hacia abajo del hombro, cuando suelto hacen así. Vuelvo a estirar hacia abajo, a estirar el músculo, y cuando suelto vuelve otra vez. Es como si tuvieran realmente un resorte. Están acostumbradas a estar así y así es como están. Esta postura relajada, casi sería como los hombros están relajados, no son capaces de hacerlo realmente. El músculo está cortado y está así. Y estos ejercicios que te voy a enseñar te van a ayudar a fijarte, a sentir la diferencia entre si estás tenso o si estás relajado. Si ahora mismo, por ejemplo, cierras los ojos y empiezas a fijarte en los músculos de tu cara, fíjate en la mandíbula. ¿Cómo la tienes? ¿Está cerrada, está apretada? ¿O la tienes relajada, floja? ¿Los dientes están así o están así? Tú fíjate en tus dientes, fíjate en el entrecejo, por ejemplo, que es una zona donde también tendemos a acumular bastante tensión. Las preocupaciones y los enfados van al entrecejo. Fíjate en cómo lo tienes, en la frente. Siéntelo, simplemente fíjate en tu musculatura. Con estos ejercicios te vas a aprender a fijarte, a centrarte en lo que te está diciendo el cuerpo. En este caso, los músculos. Si están tensos o si no están tensos. Son unos ejercicios muy facilitos, ya verás, que te van a enseñar muchas cosas sobre ti. Vamos allá entonces. En estos ejercicios vas a tener que hacer bastantes muecas y, en fin, puede darte un poco la risa. Si quieres hacerlo delante de un espejo para verte mejor, sobre todo la primera vez que lo haces, puedes hacerlo. Y bueno, pues no te rías demasiado de mí, por favor. Lo que voy a hacer es primero tensar y luego relajar distintas zonas de la cara para ir trabajando distintos músculos. Lo que tienes que hacer es centrarte en las sensaciones que tienes cuando estás tensando y cuando estás relajando. ¿Qué es lo que sientes? ¿Cómo sientes el músculo que está tenso, que incluso puede doler un poco? ¿Y qué es lo que sientes cuando se relaja? Cuando esa tensión se va aliviando poco a poco. Lo que quiero que aprendas con este vídeo es, sobre todo, a ser consciente de ti, ser consciente de la tensión que tienes y ser consciente, sentir y centrarte en la relajación. ¿Qué es lo que se siente cuando una persona está
relajada, cuando tiene los músculos relajados. Voy a empezar con la frente. Lo que tienes que hacer es levantar las cejas, así, y mantener las cejas así levantadas, tensando los músculos de la frente. Tienes que centrarte en la tensión que sientes en la frente al hacer esto. Tienes que sentir la tensión en los músculos de la frente. Sueltas. Y ahora nota cómo esa tensión va desapareciendo, cómo se va relajando. Seguimos con los ojos. Vas a cerrarlos y apretar muy fuerte. Nota la tensión en los músculos de los ojos. Sueltas y nota cómo desaparece esa tensión. Siguiente ejercicio. Vas a fruncir el entrecejo y a arrugar la nariz. Y te centras en la sensación que tienes de tensión en esta zona. Sueltas. Notas cómo se va la tensión poco a poco. Siguiente ejercicio, vamos a trabajar la mandíbula. Vas a apretar muy fuerte, todo lo fuerte que puedas la mandíbula, apretar fuerte los dientes y a estirar la comisura de los labios. Así. Sueltas y notas cómo va desapareciendo toda la tensión que se había acumulado, sobre todo en esta zona, en los dientes, cómo va relajándose. Ahora vamos a trabajar la parte anterior del cuello, los músculos de la parte de delante. Vas a necesitar una pelotita que no sea muy blandita, un poco blanda, que puedas apretar, pero tampoco que sea muy blandita. La colocas en el mentón, debajo del mentón, y vas a apretar. Si no tienes una pelota, puedes usar una toalla, la doblas varias veces y la colocas igual y aprietas. Yo lo voy a hacer con la pelota. Y sueltas. Toda la tensión que notabas en la musculatura de delante del cuello va desapareciendo y se va relajando. Notas la diferencia de cuando estaba tenso mientras estabas haciendo el ejercicio y al soltar. Por último vamos a trabajar los hombros, la parte superior del trapecio. Vas a encogerte de hombros, a hacer este ejercicio, tensando toda esta musculatura. Notas cómo se va acumulando la tensión, incluso puedes notar algo de molestia, si ya eres propensa a tener problemas en esa zona, vas a notar molestias y sueltas. Y sientes cómo toda esa carga, todo ese peso que tenías en los hombros desaparece. Y repitiendo estos ejercicios habitualmente, vas a poder aprender a diferenciar entre tus músculos tensos y tus músculos relajados. Iré subiendo más vídeos para que aprendas a usar esta técnica en el resto del cuerpo y así puedas relajar todos los músculos. Y si haces estos ejercicios habitualmente, llegarás a aprender a relajarte sin tener que tensar antes. Es un método de relajación que, bueno, en realidad necesita bastante entrenamiento para aprenderlo, para dominarlo, pero una vez que lo dominas, es muy efectivo. Espero que este vídeo te sirva, realmente te sirva de ayuda
Y ya sabes, lo de siempre. Si te gusta, le das a like, si quieres recibir notificaciones te suscribes, le das a la campanita. Y bueno, si conoces gente que pueda interesarle este vídeo, pues lo compartes con ellos. Siguiente. Ah. Pues vamos allá entonces. Ahora sí. Siente... No, así no puedo. Iré subiendo... iré subiendo. Iré subiendo y dale. Cierra la puerta. Gracias. En realidad la técnica que te voy a usar... Sí. Vale. No te queda mucho espacio arriba, pero... No necesito. No saltes. No salto.